Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ na wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa vonthe vala watindĩla mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ ana, mweinĩ wa mũonza, mwaka nĩ wa 2022. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ĩndĩ mbee na ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũvũthĩĩsya manifesto ya Kenya Kwanza, aiweta kana ndĩ na kĩeleelo kya kũkitana na ũlũsani. Ngwatanĩo sya kĩũteti kũendeea na nzyĩma ya kũmantha kula isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya. Mĩsyĩ 85 kwenda yĩtaanwe ikuthũa kuma kĩthekanĩ kyoo kaũntĩ ya Makueni. Na koti mũnene wa Mombasa kwĩthukĩĩsya ĩkoani ya Mike Mbuvi Sonko kũvatwa kũkitĩa ũngavana wa Mombasa. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etũvuvĩa vilingi kwa nzĩa ya meko. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwavũthĩĩsya manifesto ya ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ungu wa mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto, aiweta kana ndĩeleetye ũndũ makokitana na ũlũsani kethĩwa makanyuvwa, na ena mũĩkĩĩo Ruto ndesa kũsinda ũnyuvani mũnene ũkĩte. Nthĩnĩ wa ndambũka ya kũkũnĩa maleve ngwatanĩo ya Azimio Oka kaũntĩ ya Tharaka Nithi, Kalonzo ĩngĩ nĩwaweta kana kĩsio kya umĩlonĩ wa sua vaa Kenya, kana Eastern, nĩkĩtilĩtwe na ĩtina kĩ-maendeeo nũndũ wa kwĩthĩwa vate na ngwatanĩo. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Ndambũkanĩ syake kaũntĩnĩ ya Tharaka Nithi, Kalonzo Musyoka nĩwavũthĩĩsye ngwatanĩo ya Kenya Kwanza na ĩla ĩtongoeswe nĩ William Ruto, akũelesya kana ngwatanĩo ĩĩ nthĩnĩ wa manifesto yoo kana vai vandũ mawetete kana makokitana na ũlũsani. Mlikuwa mmeingiliwa na mambo mengi, sijui Kenya Kwisha, sijui UDA, mambo mengi. Nao wote ni Wakenya, lakini kwa manifesto yao hawajatamka neno ufisadi, hawajatamka. Na hii bei ya vyakula kwenda juu imesababishwa na ufisadi. Bei moja, kilo moja sasa ya unga, pakiti moja, 200, almost 120, karibu inafikia hiyo. Nimetoka pale Chakariga Market, nikaambia Watharaka, "Hebu jaribuni, kuna kitu inaitwa free market. Hizi ndengu msiuze sasa kwa bei chini kama 65 shillings. Next Monday, soko ya Chakariga, pandisheni bei yenu, mseme na nyinyi teremsheni unga, ndio na sisi tuteremshe bei ya ndengu." Kalonzo ĩngĩ nĩwoonany'a kũkĩmĩlĩĩlya mata kĩvĩla kya ũsumbĩ mwaka wa 2027. Mimi nilikuwa nataka kuwa president wa awamu ya tano, si ni kweli? Ndio tukasema Buffalo Soldier. Mimi niko vita kali sana, na Wakenya wanajua hiyo, lakini kasema sitapitia katikati hiyo, wacha Raila achukue, tuchukue baada yake. Si namna hiyo? Wangapi wanaunga mkono hiyo? Na wakati ule tuliungana na Raila, basi ushindi uko kwetu. Hutasikia mtu anaitwa Ruto akiwa president wa Kenya. Kalonzo ameungana na Raila, game shot. Game shot. Na Raila naye aje afanye miaka yake mitano, si ni kweli? Akifanya vizuri tumwambie mzee endelea. Akishindwa, Kalonzo anachukua. Si namna hiyo? Kwa hivyo hatuna shida. Kumi yake. Hii kumi yake, kumi ya mwingine imeleta shida. Lakini naona nyinyi watu wa Muthambi mko chonjo. Ĩngĩ nĩwasya kana ethĩwa Raila Odinga akasinda ũsakũaninĩ mũnene wa mweinĩ twendete, akatw'ĩkĩthw'a Prime Minister. Raila awe president, ujue Kalonzo ni prime minister. Nimwambia ni kwa afadhali kushinda kuliko Kindiki. Kithure yeye yake ni kuhesabu kura ya Ruto. Wangapi basi, niwaulize kwa heshima, watampigia Raila na Martha Karua kura? Wangapi? Nataka nione. Mkifanya hivyo, Kalonzo amekuwa prime minister. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Vatialĩte mĩthenya 35 tũtwaĩĩsye ũnyuvani mũnene matukũ 9 mweinĩ wa nyanya, Ateti no matwaĩĩsye nzyĩma isionĩ kĩvathũkany'o nĩ kana kwĩanĩĩsya kyondo kyoo kya kula. Ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ũmũnthĩ yĩkya ndoano kauntinĩ ya Meru, vala makathĩĩa ngwatanĩo yoo maiweta kana nĩyo yĩna ũsũngĩo wa mathĩna ma Kenya, vala nake Martha Karua wa Azimio oka watongoesya ndambũka kauntinĩ ya Narok aiweta kana nĩmo mena mĩvango mĩseo ya ũtongoi. Joseph Kĩtheka na livoti ĩĩ. Kwa mũthenya wa kelĩ kĩatĩanĩsyo, mũnini wa President William Ruto nũendee ũtaa sera sya Kenya Kwanza wĩa kauntinĩ ya Meru. Sasa wanazungushwa ati mimi nililazimisha Uhuru Kenyatta, na ni kweli, hakuna vile ningewachilia Uhuru Kenyatta ati atuangushe, ati atoroke awache ile kiti tulikuwa tumemtafutia. Nyinyi mlikuwa mnataka nimuachilie ahepe? Ah, bana. Ilimkaza kweli kweli. Mpaka akasimama hapo, akaapisha, akakuwa rais. Kwani iko makosa gani hapo? Tumekubaliana jameni? Nilifanya vizuri, sikufanya vizuri? Kwani nyinyi mlikuwa mnataka kitendawili ahepe na kiti yetu? Ile tuliamuka saa 10 kwenda kupiga kura? Ah, hiyo watu wakwende kabisa. Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwonekana aendee kũmasũngĩa avĩngani make na ala methĩĩte maimũtũla mũtĩ kwa kwĩtha ate kũnenga mũnene wake ndaĩa, aimatavya kana ĩla president wendaa ũtethyo kuma vala maĩ, mayaũngama nake, kwoou vai kĩndũ maĩlĩte kũmũtavya. Watu wa kuzimia, tunataka tuwaambie, forget about the hypocrisy. Waacheni kuwa matapeli. Ati saa hizi wanajifanya ati wanatetea Uhuru Kenyatta. Sasa nyinyi watu wa kuzimia, hamujawahi kumpigia kura Uhuru Kenyatta. Hamujui tulimfanya Uhuru Kenyatta awe rais kwa njia gani. Saa hii mnajifanya, "Oh, William Ruto amefanya. Oh, William Ruto hajafanya." Mimi nataka niwaambie watu wa kuzimia, nyinyi hamujui ni nini tulifanya ndio Uhuru Kenyatta awe rais. Si mnaona, rafiki yangu Uhuru Kenyatta ananilimalima kidogo hapo? Lakini nimemwambia rais, "Wewe ni rafiki yangu, my friend. Wewe wakati ulikuwa unanihitaji, mimi nilisimama na wewe." Si ni kweli? Si nilisimama na Uhuru Kenyatta? Kwani kitendawili alisimama na yeye? Kwani Martha Karua alisimama na yeye? Na mimi namwambia rais, hata kama umeninyima kura yako, hiyo ni sawa. Lakini wewe wachana tu na mimi. Wacha mimi nilimane na kitendawili. Huyu mtu nitamzamisha asubuhi. Nĩwaendee ũkathĩĩa manifesto yoo aiweta ta mavangĩte ũndũ makathĩĩsya ngalama ya mĩkalĩle ũla kwĩ Akenya. Juzi tuliweka manifesto yetu, tukasema priority number one ni kupunguza gharama ya maisha. Wananchi wengi wanahangaika, wananchi wengi wanalala njaa. Bei ya unga imefika shilingi 250. Bei ya unga 2019, wakati Uhuru Kenyatta ameenda kutafuta hii mtu ya kitendawili, bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Saa hii bei ya unga na hii watu ya handshake imefika ngapi? Nake mũnini wa Ruto, ũla nĩ Rigathi Gachagua, nĩwaendee ũtũla mũtĩ Raila Odinga kwa kĩla ũkũweta mũvango wake wa kũmina viasala wa mĩtumba va Kenya, aiweta ũsu ta wo viasala ũla ũtethasya ene nthĩ ingĩ va Kenya. Mzee ya usingizi amesema ati kwamba ati akiwa rais, ati atapiga nguo ya mtumba marufuku. Mumesikia? Sasa mimi nauliza, wewe mzee ya kuzimia, wewe huwezi jua, wewe hujavaa mtumba, wewe ulizaliwa kwa Jaramogi ambaye alikuwa naibu wa rais, wewe ulivaliwa na suti na tai. Watu hawavai mtumba kwa sababu ya kupenda, ni kwa sababu ya kukosa pesa. Kavindanĩ kau nake Martha Karua nĩwatongoesye siasa sya Azimio Oka kwĩkũnĩa maleve kũya kauntinĩ ya Narok na Nakuru. Karua ũla eatĩanĩte na atongoi kauta kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya ĩvo Sabina Chege na minista mũveani wa ũĩmi Peter Munya nĩmatha ekali ma Mount Kenya kana Raila oosela ũtongoi, mali yoo vamwe na viasala syonthe syĩ mokonĩ maseo. Chama yetu, coalition yetu inaitwa Azimio. Unganisha Wakenya wote bila misingi ya kikabila. Hii ni chama ya kusimamia usalama wa kila Mkenya. Hatujali kabila lako, uwe binadamu, uwe Mkenya. Kazi yetu ni kulinda amani, kulinda haki zako na mali yako. Hatutaki mtu amtishe mwenzake. Kura iwe ni ya amani na usitishwe sababu uko mlengo huu au mlengo mwingine. Tutalinda haki ya kila Mkenya, hata ya mpinzani wetu. Tunatambua wapinzani wetu kama Wakenya wenzetu, kama ndugu zetu. Lakini hata kwa boma iko yule mtoto unaamini kushinda mwenzake. Wewe unajua ni nani unaweza tuma kwa mipango ya pesa yako. Joseph Kitheka, Vilingi wa Mauvoo. Atavany'a mbee wa 80 kuma ikonyo inya sya nthĩ ya Kenya nĩmamwenda Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na mũnini wake Doctor William Ruto manenge ndaĩa ene nthĩ ala mamanyuvie na kũũngamya mwĩkanĩsyo mũvyũ wa ndeto ũla ũendee ũkũsĩĩwa katĩ woo. Maineena mũsyĩnĩ wa Ilovi, atavany'a aa nĩmaweta ũũmwe wa nthĩ nũtonya kũomboka kethĩwa ivathũkany'o ii nikũendeea vala maumya wĩtano ndongoi sya kĩũteti kũkũna maleve kana kũkũnĩa maleve ũteti wa mũuo. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Ĩvinda mbyũ ĩla President Uhuru Kenyatta na mũnini wake Doctor William Ruto maendeeie kwĩkĩanĩsya wikendi ĩĩ, yu nĩsyathokya ũthuthyo wa ĩkanisa nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ, na kĩla kĩvikĩtwe nĩ mabishop na mapasta kuma ikomo syonthe sya nthĩ nĩmendaa Uhuru na Ruto kũnenga ndaĩa ovisi wa ũsumbĩ na kũvetanga ene nthĩ nthĩnĩ wa ivathũkany'o syoo ila maweta nĩ mawendi moo ma kĩmbene ma kĩũteti. What we appeal to our leaders is that even as they sell their manifestos, sell their policies, that they would think of Kenyans first, that they would diminish personal interest. Let us be humble. Let us not set a bad example to our children of how we can abuse one another or how we know how to bring others down. Athũkũmi aa ma Ngai nĩmaweta nĩmavangĩthĩtye kũkomana na ndongoi ii syonthe sya kĩũteti nthĩnĩ wa mboya sya nthĩ sya mũuo mũthyanĩ wa mwai ũũ, no kana kũmaavĩthya ateti aa na maũndũ ma vata mbee kavindanĩ na ĩtina ũnyuvani ũũ mũnene ũkĩte, ta kambeini sya mũuo na wendo wa kwĩtĩkĩla maũsũngĩo ma ũnyuvani. Let the will of God be done. The leaders that will come will be the will of God, and we shall accept them and we shall work with them, all of us Kenyans. Ĩngĩ nĩmaweta nthĩ ĩĩ yĩna maũndũ maingĩ ma kũvoyea, ta mũnyao na nzaa mbingĩ ila ikumbĩlĩte isio mbingĩ sya nthĩ ĩĩ, na ũte na ũteti, ve na syĩndũ mbingĩ sya vata ila nthĩ ĩĩ yaĩle kwĩkĩa mũsitalĩnĩ wa mbee. We are praying for the peace of the nation, but we know that peace is not also the absence of war. Sometimes people may not be fighting, but they are in hunger and they are suffering in many other ways. So we are praying that God is also going to heal our economy. God is going to give us conducive weather so that farmers can be able to produce enough food for our nation. Kũkony'a manifesto ila inenganĩtwe nĩ ateti ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, nĩmakũlya ene nthĩ maikunĩkĩle kwa kĩ-nthĩnĩ ateo nĩmevathũlana na ũteti wa mũteti wa ũsumbĩ na kyama kya Roots Party George Wajackoyah, maiweta mawatho make ti ma Kĩklĩsto na me ũvathũkanu na mawalany'o ma katiba keũ ka mwaka wa 2010. There are matters that definitely are not biblical, and so we will stand and defend the faith. We will defend the next generation. If something is casting the nation in bad light or will create chaos to the next generation, we will stand forth and declare it is wrong, it is no. Maũthuthyo aa ma ndongoi sya makanisa meumĩla kavindanĩ kaa vatialĩte ĩtheo wa mĩthenya 40 ũnyuvanĩ mũnene wa mwainĩ wa nyanya ũvikĩe na kũtwaĩw'a. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mĩsyĩ 85 kuma ũtũinĩ wa Kalimbĩnĩ vakuvĩ na Sultan Hamud, kaunti ya Makueni, yu yĩkaĩla kana yĩkala na wia ĩtina wa kũtelemw'a kũkuthũwa ithekanĩ syoo nĩ mũthwii ũmwe kuma kĩsionĩ kĩu. Kuma mũthenyanĩ wa wathanthatũ, ĩmwe ya mĩsyĩ kĩsionĩ kĩu nĩnavithũkĩiwe nĩ nguthu ya imwana syĩyovete na ivanga na nzũma, na syatũlanga mbingĩlo syoo na kwĩkĩĩsya nza syĩndũ sya nyũmba iyenda mathame kuma kĩsionĩ kĩu. Caleb Kyalo na livoti ĩĩ. Sasa mimi naamka. Kuamka hivi, sasa mmoja akaingia, akapiga panga kwa ukuta hapo. Pa! Nĩ ũmwe katĩ wa ekali ma Kalembeni sub-kauntinĩ ya Mũkava, kaunti ya Makueni, akĩelesya sinema ya mana na ĩla ĩte ya kwendeesya, ĩla ũnakũsĩĩie mũthenyanĩ wa wathanthatũ tũyamũkĩa mũthenyanĩ wa wakyumwa kwĩoo, na vala manavithũkĩiwe nĩ nguthu ya imwana syĩyovete ivanga, sya kũanga ngeiti syoo, kũvalũka nja mbio, mekĩĩsye syĩndũ syoo sya nyũmba nza, na kwĩnza mũtao mũnene mbee wa mĩvĩa yoo na ĩtinga yĩla manokĩte nayo, na vala maneew'ĩkaa maimakayĩa ene nthĩ aa kwĩvetanga ithekanĩ syoo, na ila yu mekalĩte mbee wa myaka 33. Hao watu vile walikuja wakatupata hapa kwa boma. Mmoja akaingia, akaruka fence, akaanza kuniuliza, "Wewe ndio unakaa hapa?" Nikamwambia, "Eh, nakaa hapa." "Unafanya kazi?" Nikamwambia, "Mimi nafanya kazi hapa." "Na mkubwa wako?" Nikamwambia, "Mkubwa wangu hayupo." Akasema, "Sawa." Akasema, "Sasa mimi nimekuja hapa, mwenye alinunua hii shamba alinunua kimakosa. Kwa hiyo wewe utachukua kila kitu chako uondoke hapa." Nikamwambia, "Sasa nitaondokaje na mimi bosi wangu kama yupo?" Muda huo kama dakika 3 hivi ndo tukaona gari lingine ikashusha watu, mavijana kaa saba hivi, wakaingia hapa ndani, wakaanza kutusearch, wakaingia kwa nyumba, wakachukua chukua vitu hapo kwa nyumba. Mooka, manookie malikĩte nyũmba straight away, na mena kelele mwingĩ mũno. I couldn't withstand them. Ĩndĩ yu tiw'o mambĩĩe kwosa mĩio maumaalĩtye. Maumaalĩtye, maumaalĩtye, maumaalĩtye. Aya, yu wĩsa ĩndĩ ĩla nĩsie kwata kamwanya ĩndĩ yu, nauma nyũmba. Ve ũla e ngũmĩi. Ũla e ngũmĩi. Ĩvayo ĩndĩ yu namũsalimia. "Hapana, salimia mimi. Eh? Toka nje, toka." "Aya, kwa nini nitoke? Anipe barua." "Toka hapa, hakuna barua. Wewe unaishi kwa shamba la mtu. Na alafu unaanza kuringa hapa." Ai. Saa 6 nĩ Ilovi, nĩw'o ngũnĩiwe simũ nĩ mũtũi. Ambĩa, "Kwaku ve andũ mooka na meoneka ti andũ aseo." Kĩko kĩĩ meweta ta kĩnendeeie ũvathũkanu na mĩao nũndũ vayĩ valũa o na ũmwe wa koti wa kũmakuthũa kuma ithekanĩ syoo, na kĩngĩ mena ũw'o na valũa wa koti ũla ũkwonany'a kana itheka ii mathoowie kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Wakili athi ateta, athi ateta, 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 ta asinde kwani. Yu tĩsaanĩw'a, yu tĩkũwa nĩkĩ? Yu Elizabeth Kamene na mũndũ ũũ wake ũnũmwĩta power of attorney. Ene yĩ Ndola. Mwanake, sorry, ene yĩ mwanake. Yu eete ndeto ii na nĩtaminie kyake. Kwĩanana na mavalũa ma koti ala vilingi wa maũvoo na Mũtongoi TV ĩkwatie kuma kũla kwĩ ene nthĩ aa, nĩ kana ekali aa nĩmasindie ĩkoani ya itheka syoo yĩla masikatĩtwe nĩ mwene wa mbee wa kĩtheka kĩĩ atanamba kũkĩtilanga na kũmathooesya ekali aa. Nĩ kwa kĩtumi kĩu na vala ene nthĩ mekwenda yu silikalĩ mekĩĩthĩsye ũseseei woo, nũndũ yu maendee na kwĩkala na wia wa kũvithũkĩwa ĩngĩ. Silikalĩ ya Kenya yamba ũtũtetea nũndũ nĩtwĩkalĩte vaa na tũtaaosa land ya mũndũ mana, nĩtwauwie, twauaa kwa Kaumbũlũ, nĩvo twauwie. Ithyĩ tũtaaosa mana, tũtaaũka na ũtukũ, twokie mũthenya ũkaandaa vaa ovisi weekĩtwe, ũkaĩva itheka ila, eka ila ũkwenda. Yu kwakwa nĩna wia mwingĩ mũno nũndũ ndyĩsĩ andũ asu. Kwa ũneenany'a na kamanda wa volisi sub-kaũntinĩ ya Mũkaa kwa nzĩa ya simũ, Mũandu Jacinda Wangeshi nĩwaweta kana vai valũa o na ũmwe ũneekwata kũkonany'a ĩvithũkĩa yĩĩ. Sina habari yoyote ya eviction because we have no eviction orders. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV ndĩripoti ya kuma vaa kaũnti ya Makueni. Nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ mũvea kwa ala tũendee na ũkwatĩanĩa kwĩsĩla Facebook Live page yitũ ya Mũtongoi TV. Nĩona Mũndũi Joseph Jomo ayasya aendee na ũtũkwatya kuma kaũntinĩ ya Mombasa. 001 Frank Mũsembi akasya Kalonzo nĩathyũmũe siasa kwa oyu. Twamba ũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbee. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkony'a ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Oh. Nĩ wa ũkomea. Komea mũyo ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika, w'o wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Alo, kaĩ ngosa simũ yaku eka na haraka wimbo ũsembete mũno. Atwĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Ye, ndwekeneye mbesa. Na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvokavoka ĩsombesa mbesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ isyetie thĩna wakwata nĩ thĩna simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩĩwa mbesa iti sya mana iwe ũnũ ũnalikile kya malĩ. Owa, na nĩ malĩ yaku wĩkĩie vitii, ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ, polio kw'o mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩie. Kalonze simu waku nye ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩisye. Kwata Skiza tune ya malĩ yaku, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza, na ũyatĩĩsya namba 5600247 kwa 811. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeie na kũũmanyĩthya. Koti mũnene wa Mombasa kwĩsĩla kwĩ asili atatũ ma makoani ala manolotilwe nĩ koti mũnene kwĩthukĩĩsya ĩkoani ya Mike Mbuvi Sonko ya kũleana na ĩtambya ya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ya kũmũsiĩĩa ndakũkitĩe ũngavana wa kaũnti ya Mombasa yĩkwatĩw'a kumw'a ũtuo kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kelĩ. Asili aa ma makoani ala nĩ vamwe na Anne Ogijo, Olga Sewe na S Githinji masaanĩ ma kĩokonĩ nĩmavikĩĩie kumya mwamũlo kwĩ IEBC ndĩkavikĩĩe kũtumbĩthya mathangũ ma kura kana kũvĩtũkĩthya masyĩtwa ma ateti ma ũngavana kaũntinĩ ĩsu ya Mombasa nginya ĩkoani yĩĩ ya Sonko yĩthukĩĩw'e na kũtuwa. Angelina Mose ena maũvoo aa. Majaji ana ala matongoew'a nĩ Anne Ongijo, Olga Sewe na S Githinji nĩmaumya mwamũlo kwĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ndikavikĩĩe kumĩthya mathangũ ma kura, o vamwe na kũvĩtũkĩthya masyĩtwa ma ateti ma kĩvĩla kya ũngavana ngazetinĩ ya selikalĩ ĩkoani ya Mike Mbuvi Sonko ĩtanamba kũthela. The submissions made by my learned friends. O na ũu wĩ vo, nĩmasiĩĩa kyama kya Wiper kũnyuva mũndũ ũngĩ kũkitĩa kĩvĩla kĩu mũvaka ĩkoani ĩvikĩĩe kũthela. On three issues. Do you want to address us on that one? O na ũu wĩ vo, loya wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩwavikĩĩe kũleana na ũtuo ũsu. For the governor's seat in respect of Mombasa County has already been submitted to the government printer. My lady, it was submitted on the 30th of June to be published on the 1st of July. My lady, as I speak to you, the ballot papers are already in the process. The plates have been submitted and are already in the process of being printed. Based on commercial agreements and timelines entered into between IEBC and the printer of the ballot papers. Wiper, the fourth respondent, has given us, has nominated Mr. Mbogo, Ali Mbogo, as governor, and Mike Sonko Mbuvi as deputy governor. Already. And that is contained in our documents. I'm just giving you an example. Kwĩ masaa ma mũthenya, komiti ĩĩ nĩyavikĩĩe kwĩthukĩĩsya ngalĩko isu syĩ ilĩ vala manengwa mwanya wa kumya mawoni moo mbee wa koti ũsu. and it involves the exercise of this court's discretionary powers. Then approaching the DRC and challenging or asking to be enjoined in that matter. So, my lady, as you may be aware, there were two different matters before the DRC in relation O na ũu wĩ vo, makundi mate ma kĩsilikalĩ o vamwe na nzama ya kũkitana na ũlũsani, EACC, nĩmeyumĩlya mayenda kũkonw'a nthĩnĩ wa ĩkoani ĩla vala mũthenyanĩ wa ũnĩ komitii ĩsu ĩkũkwatĩwa kumya ũtũo wayo. Ngalĩko ya Mike Mbuvi Sonko ĩtongoew'e nĩ lawyer John Kiminwa o vamwe na John Nyamu nthĩnĩ wa koti ũũ nĩmaleana na ĩtambya yĩu. O na ũu wĩ vo, Sonko atambĩte kũvika kotinĩ ũũ nũvikĩie kumya mawoni make kũatĩanĩa na ĩkoani yĩĩ. Kitu ya kwanza, Mungu atusaidie. Nashukuru kwanza mahakama saa hii wamesema hakuna printing of ballot papers, hakuna kugazeti majina ya candidates kwanza mpaka kesi yangu appeal nimefanya against IEBC tribunal iishe. Tutaki kwenda kwa merits of the case, tunaachia mahakama waangalie ile mambo ya dhuluma ambaye nilifanyiwa, na nimekuwa nikiongea hii maneno kwa sababu katiba inasema ya Kenya mtu amalize appeal zake kotini. But tumeona kule Western Province, Chebukati, his own relative, a convict, mtu amefungwa miaka 67, amemweka kwa ballot. Akasema Sonko asikae kwa ballot. Kwa hivyo kumaanisha shida iko mahali. Kwa sababu katiba ya Kenya huwezi apply kidhuluma. Ati mtu ya kwenu nyumbani unamfavor, mtu mwingine una, so tumewachia mahakama, sitaki kwenda kuongea mambo mingi, mahakama itafanya kazi yake. We are just after justice. Yeah, our case is very strong. That's why the judges have stopped the IEBC from gazetting the names of the gubernatorial candidates and printing of ballot papers. We appreciate and we thank the judiciary in a very big way. Kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩyo komitii ya majaji aa atatũ ala manyuviwe nĩ mũsili mũnene wa makoani Martha Koome kwĩthukĩĩsya ĩkoani ya Mike Mbuvi Sonko ĩkwĩkwatĩwa kumya ũtũo wayo kotinĩ mũnene wa Mombasa. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũteti wa kĩvĩla kya ũyumbe wa Matũngũlũ, Doctor Philip Mũnyao Mũtisya, nĩwavũthĩĩsya ĩtambya ya atĩĩi ma kyama kya Wiper ala maendeee ũkũlya mwene nthĩ kũsakũa atongoi kuma kyamanĩ kĩmwe, na mũno isionĩ sya Ũkamba. Mũnyao akomanĩte na ene nthĩ kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa imwana wa Tala, nĩwaweta kana mwene nthĩ ena ũthasyo wa kũsakũa atongoi ala ũnũkwenda, na vai vata ateti kũsakũĩa mwene nthĩ kana kũmũnenga mesilya ma kũlasimĩthya ĩvindanĩ yĩĩ ya ũnyuvani. Boni Mũtisya ena maũvoo aa. Ineena ĩtina wa kũkomana na ene nthĩ no manenge maũtethyo kĩvathũkany'o me vo andũ ala me mamutha me mwanya, ũndũ ũmwe na ala me na ũkwati mũnini nthĩnĩ wa maviasala moo. Philip Mũnyao nĩwasya kana ti ĩvinda ya mwene nthĩ kũsakũĩwa atongoi, na no nginya nake mwene nthĩ anengwe ĩvinda yĩanĩu kũsakũa atongoi ala we ũnũkwenda nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene wa mwakanĩ ũũ. Nĩenda kwasya atongoi a mĩvĩla me myanya ĩno ya ĩũlangwe nĩmakenda kũ force mũtongoi ũla waĩle ũnyuvwa nĩ ene nthĩ. Na nenda tũtavye political parties syonthe ila syĩ vaa Kenya mamanye kana mwene nthĩ ti mũtumanu. O na mwaitũ ala me vaa mashambanĩ matathi sukulu me ũĩ woo wa mũsyawa, na matonya mesĩ me na ũĩ wa ũmanya ũla mũseo na ũla ũte mũthũku. Kwĩ kĩla twenda, ekai kũ force mũndũ kwa ene nthĩ. Eka ene nthĩ onthe maumĩle andũnĩ, meimetete, mete manifesto syoo. Na mete manifesto, ene nthĩ maimathũima, na maimekĩthya interview, na maimanya ũũ nũtoetye kana ũũ nũtielye. Kĩla waweta nĩ kũendeea na ũleana na ũteti wa syama, na mwathĩtye ala methosya kwĩ mwene nthĩ kwĩthĩwa maitavya ene nthĩ kĩla makameka ethĩwa makavikĩa na ũkwata ivĩla kĩvathũkany'o, na kũleana mũno na nzeve ya kĩũteti ya ũkũnĩa suti kana kũkũnĩa ateti me kyamanĩ kĩmwe kura. Mũnyao ayongela kana ũkya mwingĩ isionĩ sya Ũkamba ũetetwe nĩ ũteti wa syama, na vala ateti methĩwa mũno maikwata mũno maũndũ ma syama na kũlwa nĩ ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Kwoou ekai ũtũforce atĩ kũtwĩa vaa tũkũne suti. Ngewa ya suti yathelile na siasa sya 2017. 2022 kũthi na mbee, mwene nthĩ nũkyene. Kwoou ĩkalai mwĩsĩ kana twenda mũtũeke tũnyuve ũla twĩkwona sera syake itonya kũete kyeni ũtongoinĩ wa vaa Kenya na myanyanĩ yonthe ya ũtongoi. Yu nĩwamenda atongoi ala methĩĩtwe ũtongoinĩ kwamba ũweta kana nĩmathũkũmĩte mwene nthĩ mbee waendeea na ũkũlya myanya ĩngĩ ya ũtongoi, na aingĩ moo kwĩthĩwa maivithavithany'a syamanĩ na kũlwa nĩ kĩla mathĩwe ũthũkũma mwene nthĩ. Kyama kĩseo nĩ kĩla kĩaa mũndũ waema ũthũkũma mwene nthĩ, tũikũnenga ticket. Ĩndĩ twĩthĩwe tũyona syamanĩ ila itwaa vaa Ũkamba, ila ietete ũkya, ona MP ũtathũkũma, ũyo nanewa ticket, nĩkwĩthĩwa loyalty yake ti kwa mwene nthĩ, nĩ kyamanĩ. Nenda ũkũlya Akamba onthe vala mekwĩw'a wasya ũyũ kana mekolela TV ĩno, either Ũkamba wa Masakũ, Ũkamba wa Makueni, Ũkamba wa Kitui, nenda yĩĩ tũvungũe metho twone, tũikakengwe na syama, vai kũkũna kura sya tei, twĩasya mbaĩ ya Mũkamba. Ũla ũkwina mbaĩ ya Mũkamba ambotavya atũmĩie mwanya ũla ũkwatana nũndũ wa kũtũmĩa ĩsyĩtwa ya mbaĩ ya Mũkamba kũtethya Mũkamba ata? Yĩ Mũkamba aekwe anyuve mũtongoi ũla ũkwona na ngoo yake kana ũkwĩthukĩĩsya sera syake akona nitoetye. Nĩw'o ngũtw'e Ũtũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũnini wa County Commissioner kĩsionĩ kya Mũlolongo Ũkamba wa Athi River, Dennis Oganga, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa amũika ala meũtũmĩwa nĩ amwe ma ateti kũvalany'a maũmbano ma kĩũteti kĩsionĩ kĩu. Oganga eweta kana nĩmekwĩthĩwa mayosea matambya mai ma kĩ-mĩao amũika ala mekũlw'a nduuthĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya ũteti nĩ kana kũĩmĩa mũuo. Daniel Mwongela na livoti ĩĩ. Dennis Oganga ndaneena kavindanĩ kala wakomana na ene nthĩ vaa mũsyĩnĩ wa Mũlolongo, nĩwakũlya amũika kũendeea na kũĩkĩĩthya ũũmwe na kũema kwĩtĩkĩla o na vanini kũtũmĩka naĩ nĩ ateti kũothotheea ithokoo. Ningependa kuhimiza vijana ambao ndio wengi katika ile eneo la Mlolongo, tafadhali tusitumiwe vibaya, tunakuhitaji, na pia sisi ndio nguzo ya jamii ya kesho kama vijana. Tafadhali, unapoitwa ulete rapsha, kataa na jiondoe katika hayo maneno, ili tuweze kuwa na uchaguzi mzuri wa amani. Yeah. Ĩngĩ ndekaĩla ateti ĩvindanĩ kũendeea na kũsĩwa ĩvyũvĩ ya kĩsiasa, na vala vatialĩte mĩthenya 35 tĩlike ũsakũaninĩ mũnene, kũtwaĩĩsya ũteti wĩ na ũima na ngwatanĩo o ũndũ ũmwe na wĩw'ano. Wito kwa wanasiasa wetu wote wa eneo hili, especially wale ambao wanawania viti na wafuasi wao, tungependa kuambia jambo la kwanza, tuvumiliane. Tuvumiliane, na kila mtu anapoitisha mkutano wake wa siasa, wacha ule aspirant mwingine aheshimu na asilete vijana ama wamama wakuje kuvuruga mkutano wake. Oganga nĩwaelesya kana ala mekwĩthĩwa na mĩtuo ĩsu nĩmekwĩthĩwa mayosewa matambya ma kĩ-mĩao, ndenda ũteti ũtwaĩw'e kwa nzĩa ya ũũmwe na kũsũvĩana nĩ kenda kũikese umbũka ithokoo. Tungependa kuhimiza wanasiasa wetu kwamba let us respect posters, banners, billboards za your opponent, in that usitume vikundi viweze kuharibu posters za mwingine ama banners za mwingine. Kila mwananchi ako na haki ya kuweka banners zake na tuziheshimu. Vile vile ningependa kusema general kwamba tuelekee uchaguzi, tungependa kuomba wananchi wetu tuwe na amani. Tufanye uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ukiisha bado tunafaa kuwa wananchi wamoja bila chama, na tuweze kuendelea kujenga uchumi wa Kenya. Aneena kavindanĩ kala watwaĩĩsya ndambũka ya kũneena na ene nthĩ na kũmathuthya ĩũlũ wa kwĩthĩwa na ngwatanĩo ĩvindanĩ ĩvyũvĩ ya siasa na ivathũkany'o siendee na kũsĩĩwa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na tũilika vilingi ndũnyũ nĩ kana atandĩthya na athooi sokonĩ wa Kibwezi, kaunti ya Makueni, nĩmaendee kũteta kumana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle vaa nthĩ ya Kenya, ũndũ ũla maweta ta ũtumĩte mĩkalĩle yoo ya kĩla mũthenya yĩthĩwa na ũmũ mwingĩ. Maineena na mũandĩki witũ wa maũvoo Ken Mũlinge, nĩmaweta ngalama ĩĩ ta ĩkwongeleka kavindanĩ kala ũkwati woo mũkũnĩku mũno, vala menda silikalĩ kũlikĩlĩĩla katĩ na kũola koti nthĩnĩ wa imwe sya syĩndũ ila itũmĩkaa kĩla mũthenya. Maiteta kwambata kwa mathooa ma mauta kĩla mwai vaa Kenya, na ĩngĩ koti wa ĩũlũ ũla wĩkĩtwe bidhaa sya kawaida, atandĩthya nĩmawetete mena ĩvinda yũmũ kũthooa na kũete malĩu moo sokonĩ. Athooi namo maikũnĩka kĩla ĩvinda meũvika sokonĩ kũthooa bidhaa kĩvathũkany'o kumana na kwambata kwa mathooa ma bidhaa ii. Soko wa ũmũnthĩ ndonya kwasya kana nĩwenda wĩ bit, kana nĩwenda wĩ na ũnyivu mũno wa customer. Kĩtumi nĩ kwĩthĩa syĩndũ nĩsyambatie na syĩkwoneka. Kwoou customer syĩ nini na syĩndũ syĩ ĩũlũ. Andũ aingĩ nĩmaemiwe nĩ kũũa syĩndũ. Nĩmeũsyenda lakini thooa nũmaemie. Walya ũsisya mbaa mboka, mboka nĩendee na ũvanda. Bidhaa ila aingĩ ma ene nthĩ aa mekwatasya nĩ kana kũsukuma maisha moo ma kĩla mũthenya iimanenga ĩvinda yũmũ wa ũndũ wa kũikwata nũndũ wa kwĩkinyĩa kwa mathooa masyo. Nĩũkĩte kũa manyanya na makovisi na syĩndũ mbingĩ, lakini neethĩa syĩndũ isu ivandie vyũ. Weethĩa ona yu yambidi nĩnũke ona ndakuĩte syĩndũ mbingĩ ta cabbage. Nĩũkĩte kũa na silingi 50, lakini yambidi nĩsyoke nũndũ natamũkĩwa 100. kana 80. Ĩkovisi ĩla ĩthũku vyũ, ĩniini. Kũu market nĩyeemie vyũ vaa Kĩbwezi. Vala kwambata kwa mathooa ma mauta na koti wĩ ĩũlũ, maweta ta syo syothothete kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle vaa Kenya. Ene nthĩ aa menda silikalĩ kũkunĩkĩla kĩ na kũthĩnĩkĩa imwe wa ngalama ii nĩ kana masesewe kumana na ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle. Ithyĩ amama, matũkũne busi nĩ kana wĩthĩe asara ĩla yĩthĩte ĩilika ĩla twatewa mboka vinya, nĩkwĩtha mwene nthĩ nde na ũwezo na nde na ũtonyi wa kũũa mboka na mbesa mbingĩ. Ĩngĩ nĩtwaasya mũno, kwoou tũmesũva matũtetheesye matũkũne busi nĩ ketha wĩa ũũ ũendee. Vilingi ndũnyũ kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, mbee wa kũvinga vilingi wa maũvoo, maũvoo ala meũtũvikĩa nĩ kana ve mbanga yakĩtĩka lelũnĩ wa Expressway kĩsionĩ kya Mũlolongo, mbanga ĩla yakonia ngalĩ ya akua 32, na ĩndĩ ngalĩ ĩsu ĩwetwa kana nĩyavalũkĩla ngalĩ ingĩ ilĩ, na akua kauta nĩmakwata maũmĩsye na masembw'a masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o kũkwata ũiiti. Nĩ mbanga ĩla yakĩtĩka kĩsionĩ kya Mũlolongo lelũnĩ mweũ wa Expressway, ĩla nĩyo mbanga ya kelĩ kũkĩtĩka o kĩsionĩ kĩu lelũnĩ ũsu wa Expressway. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu, vau vo twĩkĩla ngithyo vilingi wa maũvoo. Tũikwendeea kwĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atũvuvĩa vilingi kwa nzĩa ya meko. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla.